Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál. Tatoli Atuál ba edisaun ohin, fila fali ho ha'u Hortensio Sanches, atu introdús ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Pantai Kelapa, Dili. Tuir ajenda ba ohin dadeer-saan nian iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas sei hasoru malu ho Ministra Negósiu Estranjeiru São Tomé e Príncipe, Señora Ilda Maria dos Santos Amado Vaz. Atu hatene kle'an kona-ba objetivu husi enkontru ne'e, daudaun ne'e ami sei halo entrevista ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas no nia omólogu, Ministra Negósiu Estranjeiru São Tomé e Príncipe ninian. Bele esplika uitoan objetivu prinsipál husi enkontru ne'e? Ita-boot sira hatene katak durante fulan Abríl mai to'o iha ne'e, ita iha sekuénsia atividades nivel internasionál ne'ebé ke okorre iha Timor-Leste barak. Ita hahú hosi kedan ba enkontru G7 mais nian mai, depois mai tan Oceanos nian, i depois Komisaun Deskolonizasaun C24, i depois iha Simeira ASEAN, agora ita iha ne'e kona-ba enkontru Uniaun Europeia, PALOP ho Timor-Leste ne'ebé ke identidade ida reflete Timor-Leste nia integrasaun iha mundu, iha papél multilateralizmu nian, ne'ebé ke importante tebes, i iha ne'e atu haree áreas espesífikas kooperasaun, ba kona-ba ekonomia nian, ba justisa, ba asuntu sira ne'ebé ke relevantes tebetebes ba ita-nia dezenvolvimentu konjuntu koletivu iha ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ita sente kontente tebes tanba primeira vez iha ita-nia istória, mas ita simu ita-nia maun-alin sira hosi países Comunidade da Língua Portuguesa ne'ebé ke iha ne'e, ita sente katak ita agora forte liután iha organizasaun rejionál ida-ne'e atu haree kona-ba programas ne'ebé ke bele sai hanesan objetivu komún ba países hotu-hotu atu garante dezenvolvimentu, prosperidade ba ita-nia povu no ba ita-nia nasaun sira hotu. Ministra, ita diskute mós kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste. Sin, ho ministra katak ida mak iha be kontestu CPLP nian, ida mós kontestu bilaterál. Bilaterál, no entantu, iha prezensa ministra iha ne'e, loron hira ne'e, nestes dias, ita sei ko'alia nafatin, maibé ami aborda kestaun ida, por ezemplu, kestaun edukasaun nian, iha mós kestoens ruma ke ita bele haree, iha loron hira sei bele mosu tan ideias ruma, atu bele haree kona-ba kooperasaun ida-ne'e a nivel bilaterál. Ita importante mós kona-ba asuntus kona-ba tasi nian, kestoens hanesan oseanus ne'e. Ita hanesan ilhas be, países pequenos, hanesan be insulares ne'e. Ita Timor-Leste, São Tomé e Príncipe, kuaze ita tama organizasaun ida SIDS ne'e, Small Island State Development. Ne'ebé ita ho ida-ne'e ita bele haree took polítika, mapeamentu globál, reforsus para atu bele hetan objetivu ba partisipasaun mais ativa iha. Imi mós hatene katak notísia di'ak ida ba ita Timor-Leste, maka ita-nia embaixadór Timor-Leste, reprezentante permanente iha Nasoins Unidas ne'e, ita Timor-Leste eleitu mós hanesan katak vise-prezidente ba entre ho nasoins sira seluk tan 15 hamutuk, ba iha ba prezidénsia, vise-prezidénsia ba 80 ne'e, yang ke-80 ba Asembleia Jerál Nasoins Unidas ida-ne'e, hatudu katak konfiansa globál mundu nian mai ita Timor iha. Tanba ida-ne'e mak pasu konkretu, ita-nia testemuña kona-ba ita-nia diplomasia, polítika esterna iha multilateralizmu ne'e bele sena. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak entrevista ho Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Timor-Leste, Bendito dos Santos Freitas, ho nia omólogu Ministra Negósiu Estranjeiru São Tomé e Príncipe nian. Atu introdús ba ita-boot sira katak objetivu loloos husi hasoru malu ne'e ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho São Tomé e Príncipe no mós kona-ba nasaun membru CPLP sira hotu. Husi edifísiu Ministériu Negósiu Estranjeiru Kooperasaun, Praia dos Coqueiros, Dili, ha'u Hortensio Sanches, ho Anito Soares, Tatoli. Sin, halo maun, bondia, deskulpa, ha'u sibuk hela maun, ha'u entrevista hela. Sin, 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 sin. Depois ha'u telefone, depois ha'u telefone, depois ha'u telefone maun, ya.